Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sanak sadoalahnyo, Kaliliang Kampuang Raun-Raun, namo program acaranyo. Iyolah, sanak. Masih tangiang-ngiang di talingo awak, di mato awak bagai, sanak. Masonyo, 2009 September nan lalu, gampo manguncang nagari Sumatera Barat. Luluah lantah nagari dek gampo ko, sanak. Karano dek kakuatan yang cukuik lumayan, masih ragu urang sabananyo bara kakuatannyo. Ado nan bakecek sakian, ado nan bakecek sakian, ado nan bakecek sakian. Ah, tapi bialah, nan gampo lah berlalu. Kini ko urang dulu pernah pai ka Kuro Pagang mancaliak nagari tu, karano nagari tu tamasuak parah kanai gampo. Ah, lah 8 bulan lah gampo pai. Kini urang mancaliak baa parkambangan nagari tu, pambangun-pambangunannyo satalah gampo 2009 nan lalu. Ah, kok lai ado dukuangan-dukuangan pamarintah, jo dana-dana nan lah dikucurkan kini ko, yo ndak lah tahu tu sanak tantang ko angko doh, tapi urang cubolah mancaliak ka lapangan. Tetap di Kaliliang Kampuang Raun-Raun, kito mari ka Kuro Pagang. Sanak, mungkin awak masih ingek gampo nan malando 30 September 2009 lalu mah. Gampo yang sempat mamporak-porandakan Sumatera Barat, Kota Padang dan sekitarnyo. Buliah dikatokan hampir 3 bulan Kota Padang lumpuah, baik dari sektor ekonomi, biapun sektor nan lain bagai. Katiko itu ndak dapek disabuik doh, sanak. Kok dietong karugian mancapai puluahan miliar. Kok hanyo harato bando, korban jua pun banyak bajatuahan. Katiko Sumbar diguncang gampo 7,9 skala Richter. Bantuan mangalir dari sagalo penjuru, apokah itu LSM, negara tetangga, dan program kemanusiaan dari organisasi masarakaik. Katiko itu pulo, urang sibuk bakuliliang kampuang sambia mancaliak kondisi masarakaik katiko itu. Bukan hanyo di Padang sajo sanak urang kuliliang kampuang, bahkan urang sampai ka Sumatera Barat. Di daerah lain nan taparah di Kabupaten Pariaman. Sanak, kini tibo pulo baliak masonyo urang kaliliang kampuang ka daerah nan tamasuak parah kanai gampo di Kota Padang. Dulu urang pernah ka nagari ko, tapeknyo di Kelurahan Kurau Pagang. Kini alah ampia satahun gampo balalu. Urang raso pasti banyak pamuliahan nan alah dilakukan, nak, baiak inisiatif masarakaik maupun dari instansi-instansi nan takaik. Sanak, sarupo nan sanak caliak kini ko ah, siso-siso runtuahan bangunan masih banyak kito caliak. Biapun alah ampia satahun, tapi nan runtuah-runtuahan bangunan ko masih nampak. Nan tenda-tenda pangungsi bagai ado siko ko ah. Caliak sapinteh, bantuaknyo alun banyak bana parubahan lai doh. Tapi sanak, lai taraso dek urang, pamuliahan ko mambutuhkan waktu nan lamo, baiak dari infrastruktur, biapun pamuliahan mental korban gampo. Apo lai anak-anak atau pandeka samuik nan maalami trauma kecek urang mah katiko gampo patang ko ah. Lai disabuik juo dek nan tuo-tuo, mujua ndak dapek diraiah, malang ndak dapek ditulak, malang sakijok mato, mujua sapanjang hari. Baa pun namonyo, peristiwa ko mah harus awak jadikan sabagai pambalajaran. Dikaranokan banyak rasio ilahi nan indak tamakan dek pikiran jo pangana manusia. Barangkali iko adalah cubaan untuak awak umaik manusia kasadoalahnyo. Tapi sanak, cobaan nan diagiah Tuhan sasuai pulo jo kamampuan umaiknyo. Assalamualaikum. Eh, Ni. Salam jo Ni, ya. Eh, Da, kama, Da? Bayar rokok. Kau sadang bangun rumah kau? Banyak piti, ya. Alah, tumpang duduak yo sakecik, ah. Ah, duduak ni. Apo buek ko, Da? Ah, pasang pintu ko lah. Pasang pintu ko? Ya. Oh, iko nan kanai gampo 2009 patang kan? Iyo. Mak ko kan? Ah, kalau babangun mah. Ko dah baco dah bangun ko. Tu pakai piti nak. Oh, iyo, pakai pitih lah. Ah, bara siko ni duduak, ah, kek Uyuang ko, duduak. Ah, bia dah banyak Uyuang nak pakai tu. Oh, bara bi piti ko ni, mambuek ko ni. Bara, Da? Nak bara, 8 juta bi, Bang. 8 juta? Ya. Oh, dari ma piti tu? Patang ado 7,5 lagi, Bang. Tujuah ah tu lah. 7 juta limo ratuih. 7 juta limo ratuih, sia bagi ah? Ya, apolah pemerintah. Dari ma tu? Dana ya. Ah. Dana pemerintah lah. Dari pemerintah? Ah. Ndak mungkin Uyuang dari ma dana pemerintahnyo udah dapek. Uyuang ndak agiah kaba doh, Uyuang diam-diam se. Kalau lah manarimo Uyuang ndak agiah kaba doh. Dulu Uyuang kangen ko mah caritonyo. Dulu Uyuang pernah siko nak. Ayo, ayo. Caliak Uyuang ni sadianyo. Iyo, partamo-tamo nak. Partamo gampo. Ah, rumah ko dulu sanak, partamo Uyuang ka siko sanak. Iyo, tanah se sanak. Tanah se. Kini nampak di Uyuang lah mulai, anu baliak masyarakat mambangun. Tapi cik Uda, cik Uda sia? Usu. Oh, si Uda Usu ko katonyo anu ko dapek bantuan dari pemerintah 7,5 juta. Iyo. Asa tu dapek liak? Ndak ado, ndak dapek dah. Oh, itu nan partamo baru? Iyo. Oh, nan dapek tu siap ko tanah deh. Tanah baru. Tapi ko lah mulai setek nak? Setek yo. Tu kecek urang tu dari ma pemerintah ma kecek ah? Nan bagi bantuan ko? APBN. Hah? APBN lah. APBN lah, cadiak lu dah ko APBN. Oh, iyolah. Tapi alhamdulillah ya, bara rumah dunsanak awak siko dapek bantuan tu. Sa, ni ceng kiro itu dah. Tapi banyak ya? Iyo, bang, minta tolong itu, bang. Iyo, bang. Jadi 7,5 juta tu, yo raso ketek tu kadang tu. Ketek lah. Ketek. Hah? Barutang. Barutang bagai? Barutang ada bangun. Baru nyutang deh. Oh, maksudnyo dibali bahan untuk dibutang dulu. Butang dulu. Tapi kiro-kiro, kalau ketek dananyo, kalau di 7,5 juta ko, kalau di bangunan ka rumah ko sampai jadi, ni sudah kiro-kiro? Ndak sudah lah. Ndak sudah doh. Ah, tapi baa caronyo tu, dek 7,5 juta tu bisa awak baraka-raka tu, baa caronyo tu, Ni? Tapi pinjam lu tadi. Pinjam lu. Iyo. Pinjam pi urang lu, kai, tampek urang manjua lu ko. Yo. Pinjam. Oh. Tapi ronde kaduo piti isuak ah. Setor lah kinyo lai, kepiang lai. Oh, ado lah model tu tu. Oh. Lah ibo jawabnyo tu, eh. Yo lah, alhamdulillah nampak yo, tu Uyuang, yo lah nampak perubahan di kampuang ko saketek, yo, saketek jo demi saketek nak. Mudah-mudahan lah, nan pandeka sambuik ko ndak barangin lah doh. Elok-elok paku ah. Paku elok-elok ah, anu. Lah, assalamualaikum. Salam.